three. Cardo nili men Daniel Linghi lapen nili YouTube channel abangke Birta West Karbi Anglong District mate WKE Birta WKE District ala so YouTube channel do so long nalitum nalanji tenalang tame lapen subscribe tame an nili non piklanji lahno nili West Karbi Anglong hamren rong supi dak iti bari pensi pata prang wanglo nukhanga kari lapen je foto pensi wanglo lapen non dak nutheng tia long si dana homri si non dak kilang mi ason dak kai long lo pudamet pulotante West Karbi Anglong pendak difu bak ke kache prek thepik lo lapen kiruta pinanji kai Dr. Toliram lo ha pan si so dak development ta West Karbi Anglong hala dak kilang mi atim do mission natural scenery beauty hadak tu hala dak setamel ason break jack lapen alon ke dopi tiar poson te me parji la sinon nili YouTube channel lo nang kilang lapen non ladak elitum nang ponna ke Karbi tuma hakupen setame Karbi atum traditional pe irrigation kan lapen so ta si kangra lahai kang hor pon lahai ta peklang pon lo silahai ke bi pon ke mission ke Karbi tu akang kang ko an kidu kisung layu sitame munitum chini pon po lapen lahai pen joksi ilitum ta pakai itek poje ilitum culture pen non ko an chelar tunangji lapen ko piklem nangji la bangke munit thinking mate akamata ka chelar bangke dan sot sinon lada lapun tu langama regional science center sitame ladak tarlang su Karbi people so la long pun ladak kikim pon dolo la so regional science center ke bipon la so along e ke som ke nili methang mata dolo la sila regional science center pulota te da khana para Guwahati long sitam medo na pen haladak ko an ma war sai ke me ke pi ason thos sila dak ta pipon po adim aklong sitam me dak mi ulo la si non ladak ini tung kelang mang humi me son du pen an lam than pon woi ason ta du la pen aparta regional science center jong sidak function lo pata kam pe dolo la officer atu kado vedo thailo protangte anzo sesi kilang me maghumi me son thek long la asi kado ko sa mela so channel kilang pen project mohor la pen video clip na le tumalong anzo se peklang ponji asi subscribe ikha kardong